matsatsing ana ke le ka utlwa bohloko ho ka morao ba ke bue le Ntate Stana tshebeletsong ya lesedi ya ba ke a letsetswa hore o fumane kotsi ka potlakanyane ya maoba le maoba hore ke be le moho le motswalle e wa neng a tsamaya a ntse a re ke ha ke kobeng ke leboha Ntate Stana monna Sesotho is a language that we don't have many words that rhyme, but being able to come up with a Sesotho song, you know, as a hip hop song, you know, it's really something that people are amazed of. Competition ya ha ke bone motho batho wa ka le lemela Sesotho Koreana helang go botsa thabetsa Lesotho ke quarantine ke le batla ka bothutu ha ba hana ka TV re ba kena ka YouTube ama camera and shooter and DVD ama camera and shooter and DVD ama camera and shooter and DVD and shooter and DVD ama camera ya kena na mane thata o di maditaba go re intso le fifi la ngwana thaba you weatherman dula ke qetella ditaba. Lately it was the promo video for my album that went viral. You know, that's one of the biggest highlights of my musical career. Trust me, I had never met you, but I saw the promo video and I absolutely fell in love with the music that you do. Just because I can. International feature nyana chake show se kasu kile boe mohlophiso a biti malome vector mege ka le bitso ke Ntate Stana ke morapa ke kgeleke ha ebe boroko ebe o tla nana ka something for beatings ke etsa clienting ya gona ne ba ke tsama ke ha ka ke khutla ga khodile on the same beat ne ke etsa client a go ke ntwana ha weather forecast ya bona sure ke a drop right here boom then weather forecast put him on the map yeah but they trend everywhere Kopa ke antso sa re bona Ntate Stana ha ke phula mahlo thola comment ya khulichana is it too early hore nka tla mathoto cause everybody on Twitter so beile flag ha Lesotho boy the vision is clear the calling is loud all I ever wanted was to make you proud hey. I feel like Basu took a fell up on my head ngaka I know the monkey can think can leading chatsaka woo kinako no ba can out what are the sounds that you sort of explore when you do your music? It's a fusion of trap and Famu music, which is original music that originates from Lesotho. So it's actually trap music with accordion. You know, we call it Koreana music. Nanga gwala ho Ibina maghelebo Kai gwala Nanga gwala ho Ibina maghelebo Kai gwala Nanga gwala ho Ibina maghelebo Kai gwala Ya kena na manesoto kituka malaka be hot Kikena kibina di fela banna isale ba pina di noto Ma hippie a claim out trepa no ba solo go trepa di shoto
le best ke manjo skela tlefisa dithoto tate wa re monna isantwa bathong o tswa sengwa itreka Panjili huku ki Mayweather ka attitude ya makreka Dijoku di fetwile coconut so le tata di kreka Ha mpona hore clip wa utwa cheese body breka Ke tlo santa di mo ke tlisa izo Move wa Jerusalem a izo Hai so man maybe ke di bad vibe A di fitla di ntswa ka se chinswa jiru Petso mona ke mona tata se fako Wanda de tito le ka tjeno bo Hai so baba ontsa sa bitwe ka le bitso Khale ke tlamisa tsengata thuto your favorite rapper ka ipaka Khale ba re banyuka ha ke hlaba nyuka strata Khale ba praise buchini no michini se hana o starta Bana ke fitla ba thola tutu ha ke va ba brata I need to sell my culture, our lifestyle, Basotho culture out there because it's something that's lacking, but I can see the demand out there that people need to know fully or experience this whole Sesotho thing, you know, out there. So Stana le kreke hudima kreke flow wa bana batlale nna ke thatsa ke mohale ke ntwa o hlola le khale Sotho se rebelo le ya fela versus standard stana di sale I had a friend of mine and I can school and I done China all the time. Oh yo, I have this guy at school of mine who think he megahertz, dog. He can rap, yeah. They never get school inside. You go panalena and he rap go yeah it's dope. Ove kapo he fela ove paselaka no le mo fela o thiaka ke tla patalla yaka ha ke ntho kopanela khotho monna ke ntwe tata o bitse wane countering ha o batla o nyolla plaka ba jwetso valentine stana batla o fa le chinshaka tshela ke ntho tsaka mngaba ga ke cousin yaka so atamela basadi ba bone go thutse pelaka ha o tla o qala ba ka khutlo mpitse mega heads am bitse tate stana o bo all my music I talk about incidents that I relate to, mostly things that have happened in my life because I only get inspired to write music when something has happened in my life or I can actually relate to something. Sagena batasema ubana gena tawya matsekha Haizwina le fafazane bizwa bujabutse Mizugo ratwa ke batho ba thaba ke yona re tlo dikela ke dropa bana ba utlwa tsa bona ne ba so qeta utlwe Tate ha tlisitse tsepele faseng o tseba sa tlo leke se kholo di fitlile mo di ratwang ke yona re tlo leke Tsebe alla sekolo se kene kona re tlo utlwe oba jwetse hantle go tla fitla fake fitla banke Mama ke lora ditoro ha ga bosibu ke bona dipono ke lora ntate le sono senga ke tsoa ka dikhola jaja pula itlola moya le motse thagona ka re ke beke ha ga bosibu ka ga ke robale moya ntso sa ka matjeke moshosho tsoa o sile di hase khutla le mantso ba bube di classe Achana yanga le fazi areta le Sotho ba lenga diphatsi Thaba bosibu seile ka banyesa ke theta dipitla ba tshwere dintjesa Mantso bontsha ka senesa nga tsosa ba profeta ba ka ditjesa Ha se jwale ke ba thiba se jwale ba trapa ke ba fa masiba Ha se jwale ntse ba thima se jwale ba trapa fela ntse ba shima Ha se jwale ntse ba bua se jwale phala tsa bona ke ditima Bana bo baba ka le futso ke ntwe thata ke boima Ibina magelebo Kaikwala Hanga winner Jere skinny jean ga red bottom a jehata Kalenda ka chopa ngabelela ntla jerata Fatlo sa Mosotho makepinga bo Forbes Apole ke lo mahango fela Steve Jobs Mosotho ka bima basadi ba ntjhake ha ka le 4th Street ene basadi ba itate